Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir slime yapacağız. Ama bugün kuru boyaların böyle uçlarını açacağız. Onların tozlarıyla yapacağız. Ben burada hazır olarak yapmıştım şöyle. Ben 3 renk kullanmak istedim arkadaşlar. Siz istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Pembe, mavi ve sarı kullanmak istedim ben arkadaşlar. Hemen o zaman yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Şöyle tutkalımızı koyalım ilk başta. İlk olarak. Ben şeffaf yapmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle kapağını kapatalım. Evet arkadaşlar, ben su da koymak istiyorum. Tutkal kadar su koyalım arkadaşlar. Yoksa güzel olmuyor. Azıcık daha koyalım. Yeter. Şimdi bunları böyle karıştıralım arkadaşlar. Yavaşça karıştırıyoruz arkadaşlar. Köpürmesin. Şöyle. Şöyle arkadaşlar karıştırıyoruz. Bakın. Gördüğünüz gibi sıvı. Şöyle. Şimdi yapalım. Boraks suyumuzu koyalım. Ben boraks suyumu tanıtmayı unutmuşum arkadaşlar. Şurada boraks suyum var. Şöyle. Yeter. Elimle karıştıracağım. Evet arkadaşlar, boraks suyunu fazla katmışım gördüğünüz gibi. İçine birazcık tutkal koyacağım. İnşallah olur yani. Olacak diye umuyorum. Şöyle. Gördüğünüz gibi karıştırıyoruz. Elimde biraz boya varmış arkadaşlar. Rengi biraz sarı oldu. Şöyle. Evet. Birazcık daha koyacağım. Yapıştırıcım bitmiş arkadaşlar. O yüzden birazcık zor çıkıyor yapıştırıcı. Şöyle. Biraz karıştıralım arkadaşlar. Ben bunu arkadaşlar birazcık karıştırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, elimdeki boyalardan dolayı rengi değişti. Bakın şöyle oldu. Şimdi içine birazcık şöyle yaptığım dökeceğim şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle şunları da dökeyim.
Şöyle biraz dağıtacağım arkadaşlar. Şöyle dağıtıyorum. Ve şimdi şöyle slime'ımı yuvarlayacağım. Şöyle yuvarlıyorum arkadaşlar. Açacağım ve evet arkadaşlar, son hali böyle şu an. Şimdi bunu şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, ekranda böyle gözükmüyor. Daha açık bir rengi var. Burada koyu gözüküyor biraz. Ay, açık gözüküyor burada biraz. Evet arkadaşlar. Şimdi şunu birazcık şöyle karıştıralım. Bakın arkadaşlar, rengarenk bir slime oldu. Ama gerçekten çok güzel oldu. Yani şeffaf yapmayı umuyordum. Ama elimdeki boyalardan dolayı rengi değişti. Ve bunda birazcık böyle tozlanmalar oluşmuş. O tozlanmalar da bir koyu renk elde etti. O yüzden rengi böyle istediğim gibi şeffaf olmadı arkadaşlar. Keşke istediğim gibi olsaydı. Şimdi bunu oynayalım. Bakın. Bakın. Evet arkadaşlar, şimdi de biraz elime yapışıyor. Çok az boraks su koyuyorum. Yeter. Hemen şimdi karıştırıyorum elimde. Ellerime yapışmış arkadaşlar. Şöyle temizleyeyim. Cama yapıştı arkadaşlar. Resmen. Şimdi ben biraz elime boraks su dökeceğim yapışmaması için. Çünkü yapışıyor gördüğünüz gibi. Bazen boraks suyu fazla kaçırabiliyorum. O yüzden slime'ın içine dökmek istemiyorum. Elime döküyorum, elime yapışmıyor. Yani çoğu zaman zaten slime'lar elime yapışmıyor ama şöyle birazcık daha dökeceğim üstlerine. Ara sıra yapışabiliyor. İstemedense olsa. Diyemedim arkadaşlar ya. İstemedense olsa bazen yapışıyor elime. Bakın. Gördüğünüz gibi. Evet. Evet arkadaşlar. Slime'ınız biraz sert olursa içine şey yapın. Krem koyun. El kremlerinizden. Markası fark etmez. O zaman biraz daha yumuşuyor. Ama çok kayarsanız şey olmuyor. Güzel olmuyor. Sıvı oluyor. O yüzden elinizde oynayamıyorsunuz. Ne kadar boraks su dökerseniz dökün. Çok sıvı oluyor. Böyle. Çok güzel arkadaşlar. Bakın. Evet şöyle. Biraz nedense böyle sıvı gibi olmuş ya. Biraz daha boraks su dökeyim bari. Bir damla yeter. Fazla gelir şimdi. Evet şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar şöyle. Belki sonradan ben bunun içine bir renk atarım arkadaşlar.
Bir de şurada bir önceden yaptım ama şey koymadım. Şöyle bir slime var. Bu ikisini birleştireceğim arkadaşlar. Şöyle birleştiriyorum. Evet. Birleştirdim şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın sizleri görebiliyorum. Biraz sıvı olmuş, o yüzden hemen böyle akıyor, akışkan arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Eğer istediğiniz bir şey çekmemi istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum.